Dari tu mudah nalih di pemanjang jalan berliko bawa trekan tak pantun benda serta kau balik benda pasal dari tu mudah nalih ya. Lanjut. Bapasan mai pi jalagun naniko tuo mudo andale indak tuo mudo andale sajo yang berdarah paneh doya cale laman doang tuo berdarah paneh pulo ya lalap nadape nyo kaganti nyo batuke tabu beliau semalam ko ya paneh beliau menjadi tuo mudo leh batuke tabu ya dicari jebo batuke tabu ya marape do doang ya jika jalan niko mandwa bakasih sayang kadene tolongan dosa jika bayan kau bisa benar sayang aku kau bukti bayan dosa mana-manaku papasan pulau tu modal naleh kurang terangan dan punya tukang ayak terudi ya ulanglah pasan bagi kita kembali ya indak tu modal sajo yang berdarah paneh do ya manduang lah paneh pulau beliau lah batu ke tabu beliau semalam ko ya namun kau boleh pinta aja bencong marape do senduang ya wah batu ke tabu do bisa jarak jadi lampu ko ya berarti boleh dua ya dia indah berjalan
upaya kasih lain ya tua kadalang moe ayam Saudara Bedan darinya Pagadang Putra Padang di Papanjang Jelagunan ko nanya jalah wirda badia jelagiko sampaikan ke hujannya ya buekan benalah Putra Padang ini yang Pagadang di tempat dia lanjut IPPS yo ayam gamani di maluati indah kaimu sayang dina moe bana sayang di maluati indah kaimu sayang dina moe bana sayang tukang moya salah sampaikan si paninya suruhan ayah aku kesan perhatian ngopai capek kalian pasal dia Pagadang ya tukang ya apakah ya si Vini sudah nanya ikon nanya ya nyoya tanya Vini oi ayah bagi lera barang marusu oi nana kahimbo lera babi ke barang oi hati bagi lera dapat dipuju hati nani bo lera ramu di dalam oi hati bagi lera dapat dipuju hati nani bo lera ramu di dalam oi kabeh panjin lera urang tinggal babatang ai lera nanti bawayo janji nan lambo lera hilang lale sumpah kajadi lera oi gulo-gulo janji nan lambo bes hilang lale sumpah kajadi oi gulo-gulo bagi doa kita kamu waro bakayu lalu kata biar dengan dibari harap saja tiada jauh urang pasampaikan terima kasih panjang lu oh. Dari Putra Padang nya Pagadang di Papanjang Jo Jalagunan ko kepatun kuliah batuka tapi nanya iko juo ya nanya Vini balik lagi ko oi putra padang dedakan lai datang inya ampang kadang dedakan lai tibo ko ado kabe deda oi nana marangga itu paare deda oi sama langko ko ado kabe oi nana marangga itu paare oi sama
papasan may pisa semalam ko kabakeh manduang ulang rumah pada bertinggal kuah lalari nyo kabakeh sedani kuah ya 2 kali dibaca ke manduang oi manduang pada bertinggal ulang rumah ko lalari kabakeh sedani kuah ya capek balik manduang ya pasal dari may pi ya Papasan Putra Padang sementara kau kabakeh pini kalau boleh tu agaknya patut kau pini syukurlah ini ya pasan dari Putra Padang manduang papasan pulau manduang jalagunan kau kabakeh mai kalau orang rumah manduang kau mai pi ai kau di belakang tukang ayak kau ya turun aja kau tu mai pi ya kalau dia turun kau banyak tahu kau ya pasan dari manduang sungai Oi putra Padang reda cubodangan oi demaan duang reda dangakan pulau sakilah lamun reda oi denai tahan oi putra Padang Allah bapunyo sakilah lamun reda denai tahan dek putra Padang reda Allah bapunyo Baiklah, Pak Jenazir, jerombongan dari Nurbi, Sematang, silakan masuk ya. Oh, ya. Nanya lah pini balik jalagunan ko pasan Putra Padang saki apo pini ko ya boleh nak ubek ko ya pasan dari Putra Padang kalau cepat je dari Putra Padang ko ya dak do saki dah nak kecegak nya ko ya lanjut oi dan di luar reda jaga dalam bangan darah budeda oi nana taraso ini ko badan reda denai mandamang de ulah putra Padang reda Allah bapunyo Pak Haji Nasir reda ranca baganda biar nyolama reda oi gurau kita oi ayah dalam reda sahiko tamba membawa karam oi salamu papasan pulau Putra Padang kabakeh pini menengah patut pini sentako Putra Padang Allah bapunyo ya kalau Allah bapunyo Putra Padang ko pini tidak bisa go keluar malam do ya ko kedua malam kedua saja tiap malam ya 50 ambo bapunyo ya tapi mana pini ko ya dek putra Padang reda dangakan duo dek Pak Haji Nasir rai kamari jikonya udah alun bapunyo raja bajari reda itu bagi jikonya udah alun bapunyo raja bajari reda itu bagi Pak Jenazir, Pak Muslim, Pak IP, saya datang yang macam betul papasan kau ke Putra Padang kita ya Putra Padang oh iyo Putra Padang alun bapunyo dan apa janjian gitu malam ini Pak pasan dari ini ya lainnya tiba jana mericun Pak Haji Nasir jarum mengayu itu baduan beda oi pinang racun atau dan siram oi di mabuan itu baduan oi pinang racun atau dan siram atau oi di mabuan saudara dulu dari
dari Putra Padang di Papanjang Jawa Jalan Gunirgo menjawe pantun dari Pidi Serantago. Kok yo itu agak genyo kato Pidi selesai lah sekolah dulu ya. Lah selesai sekolah so jadian gitu ya pesan dari Putra Padang ya. Putra Padang siap menunggu sampai sekolah. Salah dulu, maju. Papasan pulau Maicun, Panji Muslim, Panji Nasir, satu Bang Ipeh dari Balirupi. Selamat malam, selamat bergurau sama Rabu Tua, kapakai mamak dosa nak nadir. Dan bersifat di posisi dah lingkungan Jawa Barat dalam lingkungan salam ya. Papasan kapakai pidi, bapak kasih suruh pidi nampaknya malam pidi, bah sama dari itu. Dek mananga suruh pidi ku anak tonang nanti Bang Ipeh dengan doya. Pasan dari Maicun ya. Ayo. Dari Yak Pagadang, Putra Padang di Pamanjang Jelagonenko, cukup lo nanya cucunya nanti sekolah pidi ko Jelageko ya. Dia alun-alun terangkas suaranya cari kola ya. Kalau naik lagi.
sampai dulu aja lebih kok dan tidak kurang.